Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahi masya Allah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah. Wala haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman." Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sininna to mateppe engka hadere. Sukkuru maraja tamaggangka ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iya subue engka mopi pappinyamengnge narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk pappinyameng loppo, iyarinitu massumpajang subuh berejama. Narampe Nabitta ilaleng haddese'na makkada, "Man shalla subha fi jama'ah fahuwa fi dhimmatillah." Niga-niga to massumpajang subuh berejama, sitongeng-tongenna itu towe berada di dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahulu di Mekah itu ada gubernur namanya Hajjaj bin Yusuf. Maja sipa. Napoji monui towe. Tonga maja sipa tapi macca. Biasana kalau engka to me naunu natane jolo. Kede massumpajang subuh moki ganange, makkeda iya. Mabbere jama to de? Kede mabbere jama. Iko mabbere jama de naberani gesse. Pakko passumpajang subuh bere jama igessa tu, pada laona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yewa. Tapi ko natanya massumpajang subuh moki ga, makkeda de, langsung nagere mata. Itu. Yang penting ini sholat subuh berjamaah. Kemudian salawat dan salam kita haturkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ko ita puasana Nabitta, assalawat ki di. Nasaba itu salawa'e perintahna Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Sininna to mateppe engka hadere. Jadi tadi malam itu saya sore ya, ditelepon ya. Ya, katanya mau bikin pengajian hadis. Iya. Insya Allah. Jadi, ilalang siddi hadis narampe Nabitta tu makkeda, "Taraktu fikum amrain lan tadillu abada ma tamassaktum bihima." Jadi, engka tu dua agaga nataroangngi Nabitta. Yakko ikatenni massemero dua agagae, de tasala laleng matu gangkana kame linoe. Agero kitabullah, Akoranna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa sunnatu Nabi, sibawa hadis-hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk di subuh ini, kita akan baca kitab dari Arba'in Nawawi. Jadi, ero Imam Nawawi engka kitta hadisna mabiccu. Asenna Arba'in Nawawi. 40 lebbi hadisna, 42 ga, 43. Nah, kita akan baca salah satu dari hadis yang ada di dalam kitab beliau. An Abil Abbasi Abdullah bin Abbasin radhiyallahu anhuma. Jadi, pole sahabatna Nabitta, panggilannya Abul Abbas. Aseng tongeng-tongenna Abdullah ibnu Abbas. Jadi, ambo'na yasengnge Abbas, anakna Abbas to asenna. Maka beliau ini bisa dipanggil Abul Abbas, bapakna Abbas, wedding to yolli Ibnu Abbas, anakna Abbas. Apa anakna Abbas asenna, ambo'na Abbas to. Jadi anakna Abbas bin Abdullah bin Abbas. Yang meriwayatkan hadis ini namanya Abdullah bin Abbas. Beliau biasa dipanggil dengan nama Ibnu Abbas. Jadi itu Ara itu, yeko engka anakna urane macoa, ero biasana yollirengngi ambo'na. Istilahna kalau idi bapakna La Baco. Berarti anak pertamana urane niga senna? La Becce, tania. Tapi La Baco, ya. Nah, itu sahabatna Nabitta tu yasengnge Abdullah mega ladde. 300 lebih. 300 sahabatna Nabitta tu Abdullah senna. Iyami matu palelleng itu, sangambo'na ko iteppui. Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr bin As, Abdullah bin Zubair. Tapi pada-pada mawang asenna Abdullah. Magi ro sahabat e mega yaseng Abdullah? Nasaba ilaleng hadis narampe Nabitta makkeda, "Inna habba asma'ikum ilallahi ta'ala Abdullahi wa Abdurrahman." Jadi aseng kaminang napoji Puang Allah Ta'ala dua to. Agero Abdullah sibawa Abdurrahman. Na iye naseng paling napoji Puang Allah Ta'ala. Abdullah sibawa Abdurrahman. Jadi ko mabbereki aseng untuk anakta, aja na sembarang de. Makanja e. Ya, nasengnge Ara'e, "Ismuka ta'rifu abaka." Jadi dari namamulah orang akan kenal siapa bapakmu. Engka ko pare-pare itane, "Niga semmu, Nak?" Makkeda, "Nokia." Pabbalu HP ambo'na iya. Pasti ta pabbalu HP tongeng. Engka to ko pare-pare niga yasengnge, La Ballo. Parinuttua ambo'na. Ya. De to gaga yaseng La Kambu koe. Ai paboto tu. Ya. Jadi ismuka ta'rifu abaka. Jadi dari namamulah orang akan tahu siapa bapakmu. Engka tau asenna anakna Maradona, ih, napoji paggolo ambo'na iye. Ya. Jadi penting itu kasih nama yang baik-baik untuk anak. Tapi ko makkeda tu, "Niga setta, Nak?" Makkeda, "Abdullah." Ih, makanja agamana ambo'na iye, padahal de tona makanja agamana. Ya, jadi penting ini nama ya. Termasuk nama yang baik itu, arengngi asenna Nabitta yolona, "Tasammu bismi," kata Nabi. "Berilah nama anakmu yang laki-laki dengan namaku, Muhammad, Ahmad, Mahmud, Hamid, Akib, nigapi, Yasin." Asenna maneng Nabitta iya. Asenna maneng Nabitta. Tapi paling bagus adalah Muhammad. Muhammad Abdullah, Muhammad Abdurrahman, Muhammad Abdurrahim. Nah, itu. Jadi asenna sahabat Abdullah bin Abbas. Termasuk Nabitta tu ambo'na niga asenna? Abdullah. Pitu anakna Nabitta, eppa makkunrai, tellu urane, salah satu anaknya Nabi yang laki-laki itu bernama Abdullah. Jadi makanya itu yasengnge itu Abdullah. Cuma biasa di Ogi e, Abdullah asenna tu, lain-lain nollirengngi, Dullah. Iya, La Dulla nollirengngi. Jadi ko yolli palengkapi makkediki Abdullah. Makkediki Abdullah. Jadi sahabatna Nabitta yasengnge Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Jadi ko iteppu sahabatna Nabitta, kita dianjurkan itu tarodi. Jadi millau doaki ko Puang Allah Ta'ala, tannapode ro sahabae iridoi akko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nako Abdullah ibnu Abbas iteppu asenna, berarti dua sahabat tu iteppu. Iteppu toi sahabat Abdullah, iteppu toi ambo'na, yasengnge Abbas. Jadi cara membaca tarodinya, radhiyallahu anhuma. Semoga keduanya diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya Abdullah ibnu Abbas iye sappisenna Nabitta. Jadi massappu sisengngi Nabitta. Jadi ero pangulutta Abbas, amurena Nabitta, anakna sappisenna Nabitta. Na ero Abdullah ibnu Abbas mabela umuru'na sibawa Nabitta. Nasaba amurena Nabitta yasengnge Abbas anak paccucuang memangngi. Pole kakekna Nabitta, nenena Nabitta yasengnge Abdul Muttalib. Beda 2 taung bawang umuru'na. Lebbi matoi pangulutta Abbas 2 taung, nappa Nabitta. Iya anakna, beda 50 taung umuru'na sibawa Nabitta. Jadi Nabi umur 50 tahun, 3 tahun sebelum beliau hijrah dari Mekah ke Madinah, lahirlah Abdullah ibnu Abbas. Na wettunna jaji Abdullah ibnu Abbas, langsung ibawa lao Nabitta. Kemudian ibangi akko doccili atongenna, kemudian diikomati di telinga kirinya. Jadi itu sunnah itu ya. Eko jaji ananae diazani. Paling makanja ambo'na. Paling makanja ambo'na. Ko dega ambo'na, nene ambo'na. Atau sure-surenna ga ambo'na. Yang penting urane. Jadi diazani di telinga kanan, diikomati di telinga kiri. Makanja ladde itu. Di laleng hadis naseng Nabitta, "Lam tudurruhu ummu sibyan." Itu anak-anak eko jajiwi, diazani di telinga kanan, diikomati telinga kiri, de namatu iganggu akko setangnge, ero asenna setangnge Ummu Sibyan. Iko pabbasogi i kalimpau. Semua biasa kalimpau tuh. Itu biasa subuh-subuh anak-anak itu. Nah, jadi ko engka anak-anak nasubbu kalimpau, berarti wettunna jaji ero anak-anak de ibangi, yakkelongemi kapang. Ya. Ya. Ko engka anak-anak de nibangi, ya, hati-hati nasubbuki kalimpau matu tuh. Ya, nasubbuki kalimpau. Jadi, ye pangulutta Abdullah ibnu Abbas sapisenna Nabitta. Kemudian orangnya ulama besar, panrita loppo. Nasaba pura yello doang ko Nabitta. Ero Nabitta nataro limanna ko arona ye sahaba'na sekaligus sapisenna, kemudian millo doang Nabitta makkeda, "Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil." Ya Allah, pahamkanlah berbagai macam ilmu agama kepada pemuda ini, kemudian secara khusus ajarkanlah dia ilmu tafsir Al-Quran. Jadi, malopa disengenni Abdullah bin Abbas ya. Bahkan beliau dijuluki Al-Bahar. Bahar itu bahasa Indonesiana lautan atau tasik. Nasaba magai, nasaba marilaleng ladde paddisseng agamana. Bahkan Abu Soleh, salah satu muridnya beliau, itu Abdullah ibnu Abbas, lalenna tassiessoe, mappulo sebbu tau sipulung yolo bolana. Tajengngi, iyako selesai matu istirahat, tamani muridna makkeda, "Engka manenni toe guru sipulungi saliweng, melo makkutana rede." Makkedani tu matu pangulutta Abdullah ibnu Abbas, "Niga melo makkutana akorang?" Kemudian mengenai Al-Quran, silakan masuk. Mattama maneng matu tu, gangkanna penno ladde bolana ero pangulutta Abdullah ibnu Abbas. Dan orang akan keluar dengan puas. Nasaba mendapati jawaban yang sangat baik dari pangulutta Abdullah ibnu Abbas. Massusi matu ero, siapa yang mau bertanya hadis, masuk, tamasi. Massusi matu ero, niga melo makkutana fikih, makkutana halal haram, tama. Gantian setiap hari begitu. Puluhan ribu orang datang bertanya mengenai ilmu ke rumahnya beliau ini. Bahkan begitu dalamnya ilmunya ini Abdullah ibnu Abbas, kalau nabaca, beliau menjelaskan mengenai tafsir Al-Quran, na engka rombongan Yahudi lalo nangkalingai, maka langsung masuk Islam pada waktu itu. Onro hebatna ipa disengana pangulutta Abdullah ibnu Abbas. Ya. Beliau meninggal di kota Taif. Yang biasa umroh plus Taif, makkuke umroh wita lo manenni Taif. Pura ko melo Taif te makkamaja tassiddi juta siddi to, makkukue travel e jadi paket sudah itu. Jadi ada beliau namanya Masjid Abdullah ibnu Abbas di kota Taif, 80 kilo pole Masjidil Haram. Di belakang masjid, ke Masjid Abdullah ibnu Abbas, di belakangnya tempat sholatnya perempuan, imonrinna, engkai tembok. Di situlah beliau dikuburkan. Sipadduai ikiburu koro, sibawa muridna yasengnge Muhammad Hanafiyah. Siapa itu Muhammad Hanafiyah? Anakna pangulutta Ali yang bukan dari jalur Siti Fatimah. Jadi, wettunna mate Siti Fatimah tu, mabbene si pangulutta Ali, kemudian itu istrinya melahirkan anak namanya Muhammad Hanafiyah. Itulah muridnya Sayyidina Abdullah ibnu Abbas. Iya. Jadi, makko tu ko pengajian hadis itu. Jadi, sebelum ibaca hadis e, iceritangi jolo. Niga ero riwayatkan hadis e. Supaya isse-isse toi sahabat e. Aja na artis sibawa isseng. Ya, supaya isse-isse toi sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita masuk ke hadisnya. Makkeda pangulutta Ibnu Abbas, "Kuntu khalfan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yauman." Jadi siddi wettu engkaka imonrinna Nabitta tudang. Berarti mammotoro i kapang sibawa Nabitta iye. Dipaga motoro ro wettue. Berarti aga nola? Makkinyarengi atau naik onta. Wettunna nagandeka Nabitta, engkaka imonrinna Nabitta, makkeda Nabitta, "Ya gulam, we anak muda." Nasaba ero wettue umuru'na pangulutta Abdullah ibnu Abbas nappai 10 taung. "Inni uallimuka kalimat." Meloka pagguruki beberapa kalimat. Aga bahasa Ogi'na beberapa kalimat itu? Ya, nasihat-nasihat melo yarengi akko Nabitta. Aga nasihatna Nabitta? "Ihfadillaha yahfadka." Nomor siddi makkeda Nabitta, "Eh, anak muda, jagalah Allah, niscaya Allah akan menjagamu." "Ihfadillaha tajidahu tujahak." Jagalah Allah, niscaya Allah engkau dapati berada di hadapanmu. "Idza sa'alta fas'alillah." Yeko marillauki, akkoni Puang Allah Ta'ala millau. "Wa idza sta'anta fasta'in billah." Yeko millau tolokki, koni Puang Allah Ta'ala millau tolong. "Wa'lam," issengngi anak muda, "annal ummata," sitongeng-tongenna ummae, "lawijtama'at," sipulung manengngi, "ala ayyanfa'uka bisyai'," melo mabbere manfaat cedde akko iko, "lam yanfa'uka illa bisyai'in qad kataballahu lak," de'gaga matu manfaat poleki sangadinna cedde agaga pura napattentue Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa in ijtama'u ala ayyadurruka bisyai'," ko sipulungi ummae melo mabbere bahaya cedde akko idi, "lam yadurruka," de napoleki abala, "illa bisyai'in," sangadinna cedde, "qad kataballahu alaika," ero pura napattentue Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Rufi'atil aqlam," pura yakkani polopengnge. "Wa jaffatis suhuf," marakkoni kertase'e. Rawahu Tirmidzi, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi, wa qala hasanun sahihun, hadisnya hasan sahih. Jadi iya anak muda nangnge pangulutta Abdullah ibnu Abbas inasehati ko Nabitta. Aga naseng Nabitta, "Ihfadillaha yahfadka." Jadi jagai Puang Allah Ta'ala, najagaiki tu matu Puang Allah Ta'ala tu. Mappekko yaseng jagai Puang Allah Ta'ala? Bettuanna ijagai Puang Allah Ta'ala, ijaga alewe jamai sininna parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ijagai parentana, ijagai sempajangnge, ijagai puasae, ijagai baca Korangnge, makkunraie ijagai tutu'i aurae. Ijaga to alewe jama dosae, aja tajama dosae. Itu namanya menjaga Allah. Nako ijama iye parenta-parentana Puang Allah Ta'ala, najagaki matu Puang Allah Ta'ala tu. Najagaki. Tania bawang idi najaga Puang Allah Ta'ala. Agatta najaga Puang Allah Ta'ala, waramparatta, anakta, linota, akhiratta najaga matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan makkeda Nabitta, makkeda to pandite, "Man hafidallah fi sogirihi," niga-niga jagai Puang Allah Ta'ala wettunna anana. Jadi ko engka tau anana mopi na passumpajang memang. Anana mopi na pappuasa memang. Anana mopi na magalani mabbaca Korang, matoi matu toi ijagiko Puang Allah Ta'ala. Apa bentuk penjagaannya Allah? "Wa matta'u bisami'i wa basari." Biasana idi rupa tau itu, pene macowaki, pene bantaki. Pene macowaki, pene rabu pakkitae. Tapi iko engka to mappammula anana najagai parentana Puang Allah Ta'ala, ijagiko Puang Allah Ta'ala matu ko matoai. Apa bentuk penjagaan Allah? Ijagai paringkalinganna. Jadi pene matoai, pene makanja paringkalinganna, pene matoai, pene makanja pakkitanna. Nah, tapi aja tosi ko engka to matoa banta-banta, makkeda kai berarti wettunna anana penjahat iye. Aya. Ya. Jadi ita lewe, aja itai toe. Anak-anakta najagai matu Puang Allah Ta'ala. Nabi Khidir, seddi wettu magguru Nabi Musa akko alena. Engka bola melo ni kasi marubbangi ro bolae. Tiba-tiba napakanjaki Nabi Khidir. Makkutani Nabi Musa, "Mana kata pakanjaki bolae?" Makkeda, "Oh, anak yatim punna iye bolae." Supaya engka kasi nonroi. Magi ro Nabi Khidir napakanjaki bolana ro anak yatim e. Turungi ayat di dalam surah Al-Kahfi, "Wa kana abuhuma sholiha." Nasaba ero anak yatim e riolo, makanja batena tomatoanna, jagi perintana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, gangkanna mateni ambo'na tomatoanna nanae, anakna ijage mopi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal, iyako ibukka tafsir Korangnge, tania ambo langsungna iya nanae makanja, tania. Niga? Kakeknya yang ketujuh. Jadi kakeknya yang ketujuh, keturunannya yang ketujuh masih dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu, pejagi tu perintahna Puang Allah Ta'ala, najagiki matu Puang Allah Ta'ala, najagi waramparatta, najagi watakkaleta, termasuk riolo engka wali makkunrai yasengnge Robiatul Adawiyah. Jadi Robiatul Adawiyah ini selama hidupnya beliau pernah menghatamkan Al-Quran 4000 kali khataman. Ya, biasa moki mappattama Quran bakku patassebbu. Coba takka aja tak. Jadi gaga. Ya. Ya. Ini Robiatul Adawiyah pernah menghatamkan Al-Quran itu di kuburnya. Akko mi kiburu'na. Jadi beliau sebelum wafat itu engka memang kiburu'na. Lalu natassese tami mappattama Quran-Quran sampai 4000 kali hatama, mate toni kese. Nini Robiatul Adawiyah nasaba makanja batena jagi perintahna Puang Allah Ta'ala, siddi wettu engka panga tama bolana. Ero pangae anu me nala, wajaju me nala, kai-kai me nala. Tapi anehnya ero pangae ko nalani ero nangnge agage melo na, nakocci e, iko me massu pole bolae, lenya pintue. Lenya pintue. Tapi ko napalenna si ero barangnge melo nale, mubasi pintue. Nala si, lenya si. Napalenna si, mubasi. Tiba-tiba engka suara. Aga unina ero suara nangkalinga ero pangae, "In kanal muhibbu naiman, fa innal mahbuba yaqdhan." Kalau yang mencintai lagi tidur, maka yang dicintai senantiasa bangun untuk menjaga yang mencintainya. Bettuanna aga, iya Robiatul Adawiyah begitu besar cintanya kepada Allah. Jadi wettunna matinro, Puang Allah Ta'ala nangnge napojie, najagai atanna. Gangkanna engka to me male baranna, ayyena biasa ogi sembarang me naggurui, wah, ero ya me waggurui ro. Ya, iko engka panga tama bolae, puse de nulle messu e. Ya, biasa tu di ogi makkoro. Engke resepna. Ihfadillaha yahfadka. Jaga perintah Allah, najaga toki matu Puang Allah Ta'ala. Gangkanna ero pangae, de najadi mappanga. Napalenna ero barangnge, kemudian messu pole bolae, kemudian dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba, luar biasana iya. Ya, ihfadillaha yahfadka. Jagalah Allah, maka Allah akan menjagamu. Termasuk olokolo'e matu mito akkoi ditu. Iko makanja'mu batena tu jaga perintahna Puang Allah Ta'ala pada sahabat. Tame ale'e. Usai, kega yola messu iya. Engka macang, macang. Nolli mero macangnge. Kemudian nakapilu dacilan makkeda pitangnga lalengnge messu. Ipitangngi lalengnge messu. Coba gare idi pakkoro macangnge ko de nakarebbeke. Ya. Ya. Ya, itu. Resepnya apa tadi? Ihfadillaha yahfadka. Jagalah Allah, maka niscaya Allah akan menjagamu. Itu penting ya. Kemudian nasihatnya lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza sa'alta fas'alillah." Iko mariloki, akkoni bapong Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya marillau. Ya. Termasuk iko mailloki tu engka aga-aga de nawedding yillau, sangadinna ko memang mi Puang Allah Ta'ala marillau. Agero, hidayah, taufik, ridho, ampunan, masuk surga, sehat dari sakit. De nawedding marillau ye. Sangadinna kenro, akkoki Puang Allah Ta'ala marillau. Ya. Berarti de tu nawedding millau te ko atanna Puang Allah Ta'ala. Wedding mo. Wedding. Yang berhubungan dengan manusia, meloki dui, arengnga jo wae rinung. Aja tosi melo ni minung makkeda, "We Puang, taringa kasi wae rinung." Iya. De namarigaga. Tapi ndak apa-apa juga minta kepada manusia. Tapi hakikatnya kita minta kepada Allah. Termasuk dalam Islam itu dilarang meminta-minta, de naweddikki minta-minta, de nawedding. Ya, de nawedding. Itu perbuatan tercela. Weddimmo marillo-rillo toi pada tu ko tu lampu merah, weddimmo. Tapi engka tellu sara'na. Aga? Orang miskin yang sudah tidak mampu lagi untuk bekerja. Iko to mapeddi ladde kasi na de nanulle pajjama nasaba malase kapang, lumpu kapang, de namarigaga, millo-millo. Na biasana to marillo lebbi maloppo pi badanna na nonroi millau makkukue. Ya. Kemudian yang kedua syaratnya apa? De naganggu ero to nonroi millau. Aja matinro tu iketto-ketto bolana. Napolo millo-millo, de nawedding, de nawedding diganggu tu. Ya. Kemudian yang ketiga, aja namakkoli-koling. Sarana. Iko purani millo de narengngi, ajana. Itu si peminta-minta makkuke de namillo, mappasse. Ya biasa kota-kota loppo itu pada Juppandang, Jakarta. Mabbere tu, de namillo mabbere, mito mi. Apa biasa ko de yarengngi ro pilolo, nacore otona toe. Nacore otona toe mappassa. Engka lalo peminta-minta, yarengngi 2000 makkeda 5000 pa, la ilaha illallah. 2000 illo, yarengngi makkeda de namelo 5000 pa marengnga, la ilaha, kurang ajar apa iya. Ya, jadi dalam Islam itu diharamkan meminta-minta, kecuali nange iye. To peddi ladde kasi de nanulle majjamae, kemudian iko marillau de naganggui towe, kemudian de namakkoli-koli batena marillau. Termasuk kita, iko engka peminta-minta lo millau ko idi, dua mitu bawang tu. Iko mekki marengngi, pakanjaki bateta mabbere. Tapi ko caki marengngi, pakanjaki to bateta tolai. Aja na de nayarengngi, icari topi. Itro melo mana iye? Itro melo. Ditolak dengan baik. Nasaba Korangnge, aga napau Korangnge? "Wa ammas sa'ila fala tanhar." Jadi adapun orang-orang yang meminta-minta kepadamu, aga naseng Korangnge, "Fala tanhar," jangan dihardik. Ya, aja tacere. Iko mekki marengngi, pakanjaki bateta mabbere, iko caki marengngi, maka ditolak dengan cara yang baik. Aja na de nayarengngi, iceri tope. Nah, itu berhubungan dengan perkara meminta-minta. Apalagi ko lo ero nange marilloe, nala jama-jamangngi. Pa engka makkuke, sogi mo napoji millo-milloe. Lebbi sogi piro millo-milloe. Itu di Jakarta itu. Alenna tassiulengngi ratusan juta penghasilannya itu orang yang minta-minta itu. Lebbi makanja otona ero to millo-millo daripada to nonre millo. Ero to nonre millo marenta loto mi kese. Ya? Naseng Nabitta, niga-niga tau sogi tapi napoji lo millo-milloe, de gaga to napasipulungeng alena itu sangadinna aga, batu pole neraka mi napasipulungeng alena. Itu ko to sogi tu napoji marillo-rilloe nange. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Iko milo tolokki, fasta'in billah, minta tolonglah kepada Allah. Kemudian nasihatna si Nabitta, wa'lam. Iko sipulung manengngi rupa tauwe, melo papole deceng akko idi, de napoleki deceng sangadinna agaga pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, iko sipulung maneng to tauwe, melo papole yaseng abala, de napoleki abala cedde'mo, sangadinna agaga pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De tengngerangi kisana Nabi Ibrahim. Seddi kampong sipulung. Mappammula raja, melo papole abala ko Nabi Ibrahim. Mappasipulung aju, napaddudu apie, melo tuni Nabi Ibrahim. Onro loppona ero apie, itu Nabi Ibrahim itu dilempar dari jarak 2 kilometer itu. Jadi, yappettakebbang itu Nabi Ibrahim itu, tama api itu, ipallojo-lojo topi itu kese. Jadi, wettunna melo itunu Nabi Ibrahim, makkeda ambo'na, tania ja ambo'na ero amurena yasengnge Azar. Kede, Palojo-lojo itu, ipalojo-lojo. Itu Nabi Ibrahim tuh. Makanya nanti ketika manusia kebanyakan telanjang di padang mahsyar, salah satu hamba Allah yang diberi pakaian oleh Allah adalah Nabi Ibrahim. Nasaba magai, purani tu Nabi Ibrahim ipallojo-lojo, belai agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, addemporeng Nabi Ibrahim ya, semua orang di kampungnya bermaksud melo papole abala. Tapi de nulle. De nulle. De nakennaki abala sangadinna aga-aga pura napattentue Puang Allah Ta'ala. Bahkan ero Nabi Ibrahim wettunna irempa tama apie, manyameng mi nasedding. Pene maloppo yero apie, pene macekke Nabi Ibrahim. Nasaba mage, wettunna irempa itama apie, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Kuni bardau wa salaman ala Ibrahim." Ya nar, wahai api, jadilah engkau menyelamatkan, kuni barda, dingin dan menyelamatkan atas Nabi Ibrahim alaihissalam. Tapi ko melo Puang Allah Ta'ala, namo najaga manekki tu, ko melo pole abalai, pole bawang itu. Sama siapa? Raja Namrud. Itu Raja Namrud itu raja di zamannya Nabi Ibrahim, weh, gana pasukanna. Tapi aga muno ero Raja Namrud? Namo. Ero namo e, nakiringi Puang Allah Ta'ala, namo degaga panni nasiddi. Tamai akko doccilinna, tembus otakna, gangkanna ero Raja Namrud, iye pi namakanja napeneddingi, iye ko iyage sena ulunna, itette ulunna. Akhirna ero nange Raja Namrud, itette ulunna gangkanna mate. Coba, ko melo Puang Allah Ta'ala tu. Jadi, pasangke tu. Jadi, yasengnge abala deceng tu pole maneng Puang Allah Ta'ala. Namo 10 tebbe papole decengnge, de napoleki deceng, sangadinna agaga pura napatentue Puang Allah Ta'ala. Tapi namo 10 to me papoleki abala, de to napoleki abala tu sangadinna agaga pura napatentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga sinaseng Nabitta, "Rufi'atil aqlam," pura yakkani polopengnge. Jadi ciptaan Allah itu mula-mula itu sebelum menciptakan langit dan dunia ada namanya kolam. Ayeuna tu maroki itu takdir seluruh makhluk. Kemudian kertas, suhuf. Marakkoni, aga senna, yakkani polopengnge, marakkoni kertase'e yonroi maroki takdirna manusia. Ya, pura maneng tu napatentu Puang Allah Ta'ala, bangsanana idi iya. Iya, esso tudangnge koe, pura maneng napatentu Puang Allah Ta'ala. Ke pengajian matu iye, tette sikoa matinro iye. Pura tentu patentu Puang Allah Ta'ala tu. Niga tama neraka, niga tama suruga. Pura maneng patentu Puang Allah Ta'ala tu. Pura maneng ni. Makkeda tama suruga matu, iya tama neraka matu. Pura maneng ni. Cuma de issengngi. Cuma makkeda Nabitta tu, "Kullu muyassarin lima khuliqalah." Itu rupa tau itu diciptakan oleh Allah, dimudahkan sesuai takdirnya. Bettuanna aga? Iya ko engka tau ipatentu tama suruga, matu ko tuo ko linoe, malomo jame jama-jamanna tama suruga. Malomo massumpajang, malomo mappuasa, malomo ipangngajari. Oh iya, ciri-ciri tama suruga. Tapi ko engka tau melo si massumpajang, de si najadi. Toro melo mi. Melo si massumpajang, de si najadi. Melo si massumpajang, de najadi. Ai, jangan-jangan ini orang memang ditakdirkan untuk jadi penghuni nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi pura maneng tu patentu Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya menjadi to peddi e, purani. Iya menjadi to sogi e, purani. Namo lettuki Jepang, sappa dui. Iko makkeda Puang Allah Ta'ala to mapeddi e, tetteki mapeddi. Tu berapa banyak anak muda di Parepare itu bekerja di Jepang. Lettu Jepang, mattelepon mi ko indona, makkeda, "Indo, kiring ka di tiket lisu." Ikiring di tiket lisu. Engka mato de nalo Jepang, sogi matoi. De to gaga hubunganna itu asogirengnge, apeddirengnge, matanre sikolana to atau de, de gaga. Nasengngi panrite ri Mesre, "Kam akilin akilin talqahu miskina. Wa jahilin jahilin talqahu marzuqa." Eganna to macca, macca ladde, tapi mapeddi. Eganna bengngo ta bengngo, ega pa waramparanna. Ya, mega makkukkue. Lulus SD bosna, niga napajjama? Doktor napajjama, profesor napajjama, sarjana napajjama. Bukan berarti pale aja na pale tama sikola ko, anu, Pak, namo massikola ki ko makkeda Puang Allah Ta'ala mapeddi, mapeddi tu. Tania ero hubunganna ero. Iya, tania ero. Aja tu si makkeda, ka Puang Allah Ta'ala mappappole abalae, katenni bawani api, de namakkoro. Iko kato makkoro, insya Allah kebakaran limatta tu. Ya, jadi maksudnya apa? Kita jauhi sebab-sebab yang bisa mendatangkan bahaya kepada kita, kemudian kita mengerjakan sesuatu yang bisa mendatangkan jadi sebab manfaat untuk kita. Nanti hasilnya yang menentukan adalah Allah. Inilah yang dikatakan takdir. Paham ya? Jadi agak-agak berat ini pembahasan ini, apalagi ko subuh makkue. Biasa ko takdir bahas subuh, benga maneng itu. Ya. Itu insya Allah, ini sudah jam berapa dah? Yang kami melo makkutana. Ya, kita buka tanya jawab. Mengenai ini boleh, di luar tema pun, weddikki makkutana. Ya. Oh iya, tabe. Assalamualaikum. Kuburan di dalam masjid. Di luar. Oh iya. Apa lagi? Ero mi jolo ya. Kenro ero masigi engka kiburu ilalenna? Hah? Itu kuburannya di depan apa di belakang? Oh. Ipalette, kubur ipalette ga? Oh, masih ada. Dikasih pembatas saja. Dikasih pembatas. Jadi yang dilarang oleh Nabi itu sholat di atas kuburan. Yang dilarang Nabi sholat di atas kuburan. Itu Masjid Nabawi ada kuburan di dalamnya itu. Ada tiga orang dikubur di Masjid Nabawi itu. Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Umar. Engka mopa siddi onroang koro. Onroanna matu Nabi Isa. Jadi Nabi Isa tu matu dikubur antara Nabi Muhammad dengan Sayyidina Abu Bakar tu. Ya. Itu, ini sama ini pertanyaan tadi malam saya di Pinrang tadi malam takziah. Wettukku melo lisu engka Pak Janggo leppangi ka. Makkeda, dia tu ya wassumpajang koro sa sebagai engka kiburu yolona. Itu ka ya aja nah. Iya tona tonroi tapuji e. Ya. Iya tona tonroi tapuji e. Ko de tapuji aja nah. Ya masussa ladde mana. Ya. Jadi ko engka kiburu i monrina masigi e, iya monrina ke masigi e, atau yolona ke masigi e. Yolona. Nah, itu. Ndak apa-apa, yang penting kenange pembatas. Ya. Endi ga tu melo sompa kiburu, engka ga tu melo sompa kiburu e. Bangun-bangun ki ga melo sompa kiburu e. Jadi yang dilarang itu sholat di atas kuburan. Tapi kalau massumpajaki masigi na ero yolona masigi engka kiburu, de namarigaga, yang penting ada tadi pembatas antara masjid dengan kubur tadi. De makkoro di. Jadi ko engka mu nangi koro anunna gesenna pembatasna, na de to yonroi massumpajang ero nange kiburu e, maka tidak mengapa. Itu begitu di. Iya. Ada lagi? Apa kalau makkedaki de amelo massumpajang ko masigi engkai kiburu yolona, de na tamassumpajang ko masigi itu. Apa iya maneng masigi engka maneng kiburuna, de tamateppe, alani helikopter, atteruni lo yolo, engka tu matu kiburu yolona tu, engka tu matu kiburu. Ya, masigi raya. Lo yolona, engka tu kiburu matu, engka maneng kiburu matu yolona tu. Engka mi langsung pas yolona kiburu, engka to de na pas. Itu begitu ya. Indak masalah itu. Ada lagi? Iya. Iya. Tapi talai. Iya. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Kata Nabi, yang menyogok, yang disogok sama-sama di neraka. Nah, itu. Engka to tu biasa to makkeda, ala duitna tapi aja mutoddoi, dua dosana iye. Dosa isogo siba dosa pabbelleang. Ya. Ya. Jadi kalau indikasinya itu orang dia kasih, kemudian isseng makkeda mancaji calon, ya. Wettunna depa na mancaji calon, de nengka na mabbere. Mancaji calon mani na mabbere, aja na terima. Tapi kalau ero nange towe sebelum mancaji calon, napuji memang mabbere ko idi, wettunna mancaji calon mabbere, de na marigaga. Tapi hati-hatinya ajana. Terlanjur apa ni pura wala? Oke, ko na nasa tu panita, ko kada terlanjur pura tala, aja tapake, tapabbiring. Pabbiring. Misalnya duit 100.000, tapabbiring. Pura pi matu pemila to, loni tanero to, makkeda engka pura tarenga duit e. Tonga-tonga ga marenga atau de? Ko menre kapa makkeda de namarigaga. Iya. Ko de namenre, wah, aja. Kede palisu itu. Itu ada di Parepare itu di daerah Batang Rappe namanya ya. Jadi engka makkunrai calon aja nateppu senna ero calongnge. 200 kompor gas na bagian. Satu keluarga satu kompor gas, jadi pura nabilang-bilang. Jadi ko iya 200, 600 siddi, 200 keluarga toddo ka, pasti tudang menre ka, de apa natudang. De natudang. Lo mana male ro kompor gas nananya? Lo mana male kompor gas? Ini betul kisah nyata, ini kisah nyata. De makkoro de. Iya, iya. Ini mungkin dalam hal ini sudah jelas ya. Iya, masa sekali ini tuh apa makkutana. Iya. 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 Ada lagi pertanyaan? Ya, apa saja boleh. Iya, iya, iya. Tak, tak jadi. Di penduduk Palestina. Penduduk Palestina menurut keyakinan saya pasti menjaga Allah. Akan Allah. Allah. Apa kan tanah seperti sekarang ini, Barbie oleh Israel, apakah ini tidak termasuk jaga oleh Allah? Kenapa diberikan bahaya? Oh iya, makkoro di. Iya. Itu menurut pemahaman kita aja itu. Jadi kalau bicara mengenai Palestina itu sebenarnya di Al-Quran itu sudah jelas itu. Sudah jelas. Jadi memang ini bagian daripada takdir Allah itu ya, mau tidak mau nanti bangsa Israel itu akan kembali ke Israel lagi, ke Palestina sana. Bahkan terjadi dua kali peperangan besar, yang keduanya nanti ketika mereka sudah sombong, di situ baru. Ini termasuk hikmahna Puang Allah Ta'ala. Jadi ipasipulung itu Israel ko kamponna tu, de namelo ipakalebbi ko Puang Allah Ta'ala, supaya disellengi matu gampang mi ko mekki cicengi mi gampang. Itu sudah takdir Allah itu. Jadi bentuk penjagaan Allah nanti kepada bangsa Palestina, ya sudah. Ketika orang-orang Israel, Yahudi sudah kumpul semua, icicengi matu. Akan ada masa itu pembantaian besar-besaran orang Yahudi di sana nanti. Jadi sekarang itu orang Yahudi sudah balik semua ke Israel, sisa nanti orang-orang kayanya itu. Dan orang Yahudi itu di mana-mana nanti akan kelihatan kejelekannya itu, sehingga setiap negara akan mengusir orang Yahudi nanti. Itu kan nih, mata. Hitler saja jelas-jelas Nazi itu Hitler, orang yang sangat kejam. Aga naseng Hitler, "Saya tidak bunuh semua orang Yahudi, saya sisakan sedikit untuk kalian, supaya kalian tahu apa alasan saya membunuh orang Yahudi." Ini banyak sifat memang. Ya. Jadi bukan berarti dibombardir sekarang Palestina lantas kita mengatakan itu orang Palestina tidak dijaga oleh Allah. Itu pakkita matatta mi itu. Pakkita matatta mi itu. Termasuk seperti ini orang minta doa tadi. Kita bahas tadi orang yang meminta kepada Allah. Weh, takuni je marillau, magi de panarenga Puang Allah Ta'ala. Bukan berarti tidak dikabulkan doa kita. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi beliau katakan, ya ko engka tau marillau, mettani marillau na de'pa yarengi, berprasangka baiklah kepada Allah. Apa sangka baik kita kepada Allah? Napoji ro kapa Puang Allah Ta'ala ko maddengi ka ko alena. Sehingga de nataha-taha Puang Allah Ta'ala de narenga, apa ko narenga matu, pajana maddengi. Itu makkara. Ya, paham ya? Kemudian ko marilauki ko Puang Allah Ta'ala, aja lalo na masero ada-ada. Kapang ka tau marilau makkeda, "Weh, takuna je milo doangnge, puppu bawanni janukku." Ai, tanrang itu de na yare mati tu, tu tanrang. Tanrang de na yarengnge. Ya, makkoro kapa deh. Iya. Jadi bentuk penjagaannya Allah itu beda-beda. Beda-beda. Ndak mesti pada maneng. Nah, contoh mi nanya, iya. Contoh mi. Ya, mungkin dalam segi bentuk penglihatan mata, itu de najaga Puang Allah Ta'ala. Tapi teppa naijaga. Mati dalam keadaan Islam, terhitung orang yang mati syahid, paham ki maksudna di? Jadi banyak bentuk penjagaan daripada Allah. Yang kamu, Pak? Nanya, iya, Ibu, tabe. Takdir tidak akan berubah kalau apa? Kalau bukan kita sendiri yang mengubahnya, gitu ya. Itu ya perkataan siapa itu? Ya. Ada juga itu takdir, doa bisa merubah takdir. Sebenarnya doa tidak bisa merubah takdir. Jadi saking hebatnya doa itu seakan-akan bisa mengubah takdir. Dan ketahuilah, doa, usaha bagian daripada takdir. Jadi memahami takdir begini supaya de' tasalah paham. Seddi wettu engka anak muda, dia bukan beragama Islam. Makkeda ero anak muda, "Ya ko engka mulle jawab pakkutanaku, tamaka selleng." Jadi pitangi, "Loki koro, engka tu panrita koro macca ladde, loki makkutana koro." Jadi ero anak muda loni koro. Jadi ero anak muda makkutana, makkeda, "Engka tongeng ga yaseng ero Puang Ta'ala?" Ero pakkutana, ileppa'mi ero anak muda. Kemudian makkutana kede, "Ero Puang sellengnge de' nabengngo ga? Masa setangnge pole apie, matu ko ranaka itunu siko apie, ka de' namapeddi." Ileppa'si. Kemudian, apa itu takdir? Ileppa'si. Jadi bakkasagi leppa? Bakkatellu. Jadi bakkatellu makkutana, bakkatellu ileppa. Makkeda ero anak muda, "Saya ke sini butuh jawaban." Maka ileppaka, makkeda, "Itulah jawaban semua pertanyaan kamu ya ditempeleng itu. Apakah betul Allah itu ada? Nangi wettu muleppa mapeddi ga?" Makkeda iya. "Ero peddi e muyakini engka ga?" Makkeda iya. "Pura ga muita yasengnge mapeddi?" Kede de' nengka. Aga-aga napancaji lagi Puang Allah Ta'ala mega de' mulle mitai, apalagi ero pancajiwi yasengnge peddi nangi. Kemudian yang kedua, mapeddi ga ero setangnge pole apie, itunu matu ko apie? Itu pilihmu oli ga? Makkeda iya. Iya limakku nangi leppa ko oli toga? Iya. Ke oli siruntu oli mapeddi ga? Mapeddi. Berarti setangnge matu itunu ko apie, mapeddi to. Kemudian aga nangi pertanyaan nomor tellu, makkeda apa itu takdir? Maka taleppa kasi. Aga naseng ro to panrita, ya takdir kamu ya itu datang ke sini ditempeleng sama saya tiga kali. Ya, paham maksudnya ini? Jadi yasengnge takdir, ya ko jadi niro, gage purani kejadian, itulah yang dinamakan takdir. Kalau belum kejadian, ya bukan takdir namanya. Bukan berarti melo kamu be, segala macam ada kejadian. Paham maksudnya? Supaya tidak salah memahami yang namanya takdir. Jadi apa yang sekarang terjadi kepada kita, itulah takdir. Yang belum terjadi, ya belum takdir. Paham ya, Ibu, ya? Paham maksud saya ini? Supaya tidak salah memahami konsep takdir. Aja to kama makkeda, "Wah, dottoro kapang iya matu takdirku melo ka ubah jadi polisi." De' nulle. Apa de'pa nakejadian? Pura pitu kejadian baru dikatakan namanya takdir. Paham ya? Paham maksudnya ini? Ya, ini agak berat ini. Ini pembahasan tauhid sebenarnya ini masalah takdir itu. Nah, cuma karena hadisnya tadi bahas sedikit, mau tidak mau kita bahas. Ya, makkoro di, jangan salah paham, jangan salah paham. Apa lagi? Ada pertanyaan lagi? Iya. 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 Itu saya nggak paham pertanyaannya, bagaimana bisa diterjemahkan? Iya. Iya, iya, paham, paham saya. Maksudnya, sigesse ulutta siba dindingnge? Iya, mage ko sigesse. Iya. Maksudnya jaraknya itu harus ada kucing bisa lewat begitu? Akkoro. Iya, de na mesti. Iya. Itu ko mangkalingaki pappidato makkotu, loki jokka ustaz e makkutanangi, kega dallelena to ge, aja kama akkalenna miro ustaz e napake. Paham ki ga? Apa kalau kita sholat di rodo itu de menrasa ni apa ipake mi aleku massumpajang ki tu ilaleng rodo tu. Passicipi-cipi tu eko tu. Eko melo engka palalo coki we, de gaga malaladde si onro tu. Iya. Jadi makkoro deh. Jadi nomor gaga. Jadi di bawah. Yang penting ya nangi sujud e. Aja tasujud ko dindingnge make, itu de nawedding itu. Ya, ko mo ki awa sujud de namarigaga. Aja ko dinding aja. Iya, itu masalah itu. Di Haji di. Iya. Kamu bakkutana? Ada lagi? Iya. Qalam, Lauh Mahfud. Qalam itu pena. Iya. Ketika kiamat nanti. Jadi itu alam semesta hancur itu. Pakkutana mahasiswa aja iya, biasa pakkutana bangun mi waseng iya. Biasa ada. Ya, jadi itu agama itu dena yang mana, kage wedding akkutana to. Dena wedding. Tidak semua hal harus ditanya. Apa ko meki makkotu tu masussa. Ya, magi massumpajang to tettong, magi sujud to e, magi loro apa, iko mi akkutana mana sussa mana matu sussa. Ya, makkeda Nabitta, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Assumpajakko pada-pada iya mitaka massumpajang. Genna ni, tettong ga Nabitta massumpajang? Tettong. Ruku ga? Ruku. Biasa to katu makkutana, magi ruku mappuasa Sawal te enneng essona? Nasaba makkeda Nabitta enneng essona. Ko makkeda Nabitta aruwa essona, aruwa ki essona mappuasa. Ya, jadi dena mesti itu agaga harus ada penjelasannya itu, ya. Sama itu, ketika nanti kiamat dunia, apakah seluruh perkara di dunia ini akan kiamat, hancur mana? De engka jagat raya ini. Jadi ero kiamat linoe mi matu ya. Linoe mi matu. Jadi tuju makkeda itu kolam itu, ya wallahu alam, hancur apa tidak itu. Dan hancur tidaknya kolam tidak ada hubungannya dengan kita. Paham ki ya? Jadi bertanya itu yang bisa menambah amal. Paham ki ya? Biasa, Pak, ko ka berru nasihat pernikahan. Engka to tomatoa makkutana, makkeda, "Ustaz, meka makkutana iya. Ero wettunna botti Nabi Adam siba Siti Hawa, niga kepala KUA?" Coba. Kanjani ketto iye. Coba, coba. Ini makkoro kapang deh. Jadi melo hancur kolam atau de, de gaga hubunganna sibawa idi sebenarnya. Iya, begitu ya. Iya. Iya, engka mopa? Iya. Kepala KUA Nabi Adam nakkutana. Iya. Iya. Iya, tabe di. Iya. Iya, genna ni naseng kani kode pole ibu e wita ya. Iya, maluas maneng itu kapang. Jadi insya Allah deh ini kita pengajian. Ini apa yang saya jelaskan ini tidak 100% harus diterima mentah-mentah. Baik sangadie engka mapanrita yang lebih luas lagi ilmunya dalam menjelaskan ini, jadi tabukka anutta iterima ero gaga. Lebih dan kurangnya saya minta maaf. Sempurnanya majelis, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.